Hello les amis, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo sur les cartes à jouer Pokémon. Et cette fois, je vais ouvrir ce magnifique coffret Ronflex V. Alors, comme vous pouvez le voir, c'est un coffret qui contient une carte, petite carte promo, une carte Jumbo Ronflex. C'est top, ces cartes Jumbo, surtout avec le dernier classeur Pokémon pour les ranger, c'est pas mal. Coffret Ronflex V contient donc 4 boosters. C'est des coffrets classiques, mais sauf qu'il est pour la carte promo Ronflex V. Alors, c'est des boosters, par contre, je ne sais pas quelle édition. Ce coffret, vous pouvez le trouver au prix autour de 25 € dans le commerce. Si vous trouvez plus cher, éventuellement, ça peut être sur Internet, mais je ne sais pas si ça vaut le coup ou pas. En tout cas, moi, je vais faire une ouverture de ce coffret, et je ferai une deuxième vidéo où je parlerai de la rentabilité de l'ouverture de ce coffret, qui m'a coûté 25 €. Voilà les amis. Après, si vous voulez faire un cadeau, c'est vrai que les coffrets ne sont pas forcément rentables si vous n'avez pas des super cartes à l'intérieur. Mais au moins, c'est des magnifiques cadeaux. En tout cas, ça permettra à chacun de se faire une idée. Surtout si vous avez la possibilité d'avoir des coffrets comme ça à plus de 25 €. C'est un peu... je tilte là-dessus. Je tilte sur les prix. Alors, hop. La carte promo Ronflex V, elle est magnifique. La carte code, je la donnerai à la fin pour ceux qui veulent récupérer le code pour le JCC Online. C'est pas mal. Alors, Ronflex V, voilà la carte promo, elle est magnifique. Et on a la carte Jumbo. Alors, je vais l'écarter comme ça. Superbe carte Jumbo à rajouter à la collection. Ça, c'est top. Ça fait vraiment des cartes magnifiques. Et on a 4 boosters. Alors, qu'est-ce qu'il y a dans ces boosters? On a du Évolution Céleste EB07. Ça, c'est pas mal. C'est récent. Il y en a 2. Voltage éclatant et Soleil et Lune, éclipse cosmique. Alors toujours un Soleil et Lune qui se balade là-dedans. Je sais pas si c'est pas SL12. Voltage éclatant, je sais plus, EB04, 03, c'est dans les EB. En tout cas, Évolution Céleste, c'est quand même plutôt récent. Et puis c'est vrai qu'il y a la chance d'avoir au moins cette carte promo qui est incroyable. Donc je vais faire dans l'ordre du plus ancien au plus récent. Et on va ouvrir le booster Soleil et Lune, éclipse cosmique. Alors ça c'est le défaut des coffrets, c'est-à-dire que vous ne savez pas les boosters qui sont à l'intérieur. Alors c'est effectivement, pour ceux qui ont déjà du Soleil et Lune éclipse cosmique et qui en voulaient pas, bah, pas de bol, il y a un booster dedans. Après, il y a le hasard aussi. Hop. Alors voilà le code pour le JCC Online pour ceux qui souhaitent le récupérer. Voilà. Allez, hop. Et on va découvrir les cartes avec le logo SL12, il me semble, Eclipse Cosmique. Donc c'est un peu ancien parce que maintenant on est à EB08, hein. Vous vous rendez compte, il y a une édition qui sort tous les 3 mois, donc SL12 c'est il y a au moins 2 à 3 ans à peu près. Allez, Tarinor en premier. Donc en premier on va passer les communes. Et Yonso, Flabébé, avec les cartes de toute façon sont toutes très très belles. Obali, Natu, la Lépeu commune Tarinorm, Chartor, Capidextre, l'énergie, et la River, c'est une rare. Ah, c'est sympa, Sablero d'Alola. C'est le numéro 138, c'est une rare reverse. Bon, bah c'est pas mal, premier booster, une petite rare reverse, ça c'est cool. Et en rare Groudon. Voilà, donc premier booster, bon c'est du Soleil et Lune. C'est vrai que j'en ai eu pas mal, parce que dans chaque coffret, j'ai l'impression qu'ils n'ont pas réussi à les vendre. Ils ont rajouté du Soleil et Lune, des boosters Soleil et Lune, ça fait souvent que j'en ai ouvert un, par-ci et par-là. Allez, maintenant on va ouvrir Voltage éclatant, épée et bouclier. Un peu plus récent. Hop. Et puis après on terminera par Évolution Céleste, qui est quand même beaucoup plus récent, parce que là il y a juste l'édition EB08 qui vient de sortir. Évolution Céleste c'était EB07. Alors le code pour le JCC Online, pour ceux qui souhaitent le récupérer. Hop. Et puis maintenant on va découvrir les cartes. Alors le logo il est ici en bas à gauche. Première carte, Terral. Les communes, Aspico, Velmer, Masqueillement, Riolu, les peu communes, la première, Terraclope.
Alors c'est vrai que ces cartes-là, je les ai sûrement déjà... Vous les avez déjà vues sûrement dans d'autres ouvertures de booster. Parce que j'en ai fait quand même pas mal. Noacier. Mais c'est vrai que c'est toujours la beauté de redécouvrir ces cartes, c'est magnifique. Chevroom, donc ce sont les cartes peu communes. On a une énergie bleue, énergie eau, et en reverse, oh, un dresseur. Canon. Le numéro 148. Allez, maintenant la rare Aquali. La numéro 30, une rare classique. Bon, bah pour l'instant ce coffret est pas gigantesque. Quand on voit les prix des cartes, après il faut voir, parce que Soleil et Lune étant un peu plus ancien, effectivement les prix sont peut-être pas, les cartes communes sont peut-être pas 2 centimes comme les dernières. Ouh là là, celui-là il était ouvert. Eh ben, qu'est-ce que c'est que ce truc? Qu'est-ce que c'est que ça? Alors celui-là, il y a eu un bins, le booster était déjà ouvert les amis, et il est cassé, alors c'est bizarre. Vous voyez, je pense qu'il y a eu un défaut de fabrication. Parce que quand on va voir, c'est que la carte, elle a été concaténée. Ouh là là, qu'est-ce que c'est que ça? Alors je sais même pas, je voudrais bien... Bah, je vais vous donner le code, mais je sais pas si vous voyez ça, il y a eu un bug à la fabrication. Et le booster était déjà ouvert. Non, pas celui-là, c'est bah, c'est la première fois. Voilà, et la carte ici a été complètement compressée. Bon allez, je vous donne le code les amis. Alors là, c'est assez inédit. C'est assez marrant, je suis pas sûr qu'il soit scannable avec ce truc. Ok, bon, assez bizarre, assez bizarre. Et on va découvrir les cartes. Ah, maintenant, c'est du EB07. Donc, c'est quand même beaucoup plus récent. Et c'est parti. Vous avez le petit logo là en bas à gauche. Allez, première carte, Barpo. Ce sont les communes Granivol. Tignon. Passe rouge. Tentacool. Alors là, c'est une peu commune, un dresseur aromathérapeute. Valise de secours en dresseur. Il y en a beaucoup des dresseurs, c'est vrai que peut-être pour ça, à chaque fois, Bagaïd. Ces cartes me disent rien par contre. Alors, B07, j'en ai pas trop ouvert pour l'instant. Si ça pouvait être des cartes que je n'avais pas. Énergie plante. La reverse Furéglon, une commune reverse, là, 136. Ok. Et maintenant, la rare... Oh, voilà, Mentalivé. Oh, elle est belle, celle-là, toute violette. C'est la numéro 64. C'est une très belle carte. Magnifique. Ah, voilà, une belle carte au moins dans ce coffret. Et il me reste encore un booster évolution Céleste EB07. Celui-là, il est pas ouvert. Hein. J'aime pas trop voir des boosters ouverts, mais bon, ce coffret, je l'ai acheté dans un magasin. Il était même scellé dans une boîte en plastique, donc je me dis, du mal qu'il soit truqué, ouvert, pré-ouvert, ça aurait été quand même un peu bizarre. Allez, le code pour ce 4e booster, pour le JCC Online. Voilà. Et puis le dernier code, je vais vous le faire découvrir juste à la fin de cette vidéo. Allez. Et là, hop, on commence à mettre comme ça, avec, première commune, Nénupio. Toujours EP07. Tédursa. Exagèle. Goupilou. Krabicoque. Dresseur roi, la première peu commune. Alors ça c'est l'ouverture de booster les amis, mais je vous invite dans les jours à venir, je sais pas quand est-ce que je vais la mettre en ligne, mais peut-être que le lendemain, vous aurez aussi la cotation et le rapport prix rentabilité de cette ouverture, comme ça permettra à chacun de se faire une idée. Je vais essayer de voir si je peux cumuler ça sur 2 jours de suite et mettre ça, les vidéos l'une après l'autre, voilà. Seracrawl, peu commune la 45, Vigoroth, la 130, me disent rien ces cartes-là, je n'ai peut-être pas eu du tout avant. Une énergie, classique, et en reverse, Seracrawl. Ah bah c'est marrant, la peu commune. Alors c'est pas celle-là, je l'ai eu dans le même booster en version normale et en version reverse. Ça arrive de temps en temps. Ça c'est plutôt marrant. Allez, la carte rare, hop, une rare classique,
Altaria, les amis. Voilà, bah écoutez, le petit bilan. Alors, avant de vous donner la dernière carte code, puis après, je vous dis, je vous invite à la prochaine vidéo à voir la rentabilité de cette ouverture. Petit bilan, coffret Ronflex V. Alors, magnifique carte promo, jumbo. J'ai eu Mentalivé, c'est pas mal ça, EB07. J'ai eu aussi en Soleil et Lune, Sablero d'Alola, c'est une rare reverse. Donc c'est plutôt un coffret intéressant, près d'un point de vue rentabilité, je ne sais pas. Mais je vous invite dans la prochaine vidéo. Voilà, c'était l'ouverture de ce coffret. Coffret Pokémon, les amis, Ronflex V, que vous trouvez pour un prix autour de 25 €, pour, si ça vous intéresse, pour les prix. Plus cher, ça me paraît un peu trop cher. Et bah écoutez, voilà les amis, je vous donne le dernier code, hop, pour le JCC Online. Et puis bah les amis, je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo.